Engurukira aha mutwe. Okurugiirira aha mushaho ogu kandi omukugu aha ndwara z'emiruumo nainga shi okuzimba ebigyere yaatugambira bimwe aha birikureeta oburemeezi obu aharimu engurukira z'omubiri zaamara kutunga obuzibu hamwe n'okurumwa obukooko oburikureetera endwara ezi. Oburwaire obu nibabweta lymphedema, n'oburwaire buri caused by ensanjabavu ezi barikweta engurukira Engurukira zaatungaho obuzibu nizo zikutuyamba kushanga nizirwanisa oburwaire aha mubiri gwaitu n'okucencura ago amaizi agarikuba nigatambura omu mubiri gwaitu back to the tissues. So time y'ekaza kushanga zitakukora waatungaho obuvune noshanga omuntu yaakora ki, yaazimba ebicweka bimwe by'omubiri nk'amaguru ninga emikono. Ogu naagira ngu endwara ezi tizirikutambwa beitu nk'abashaho nibabaasa kutaho oburyo oku abantu baakubaasa kutuura nazo n'obu bamwe barikuteekateeka ngu nizireetwa oburogo. Omuntu n'okuba oruumire amaguru gazembere nitwine eki barikweta treatment omuntu tokuza kukira kwonka nitugakyendeeza kuba goal yaitu nk'ekitongore ninga abashaho abu turikukora nabo nitwenda tuyambe abantu tureebe nti amaguru gaabo gaakora ki gaaba makye gakyendeere omu sayizi. Tikushanga omu za field ku tukutambura baaba baragwize boona baremire omu marwariro batakumanya ekirikwetwa oburwaire bwabo ku bwatandikire. Omwe aha bashaho abarikukorera omu kyanga eki naagira ngu endwara ezi zeyongyeire munonga omu bantu kandi baingi nibagumirwa omu kutunga obujanjabi. Itwe abaratuura baragura abarwaire aba sayidi za Kanungu na Kishiihi Tubireebire abarwaire abazimbire ebigyere baakanya munonga kandi tutarababaasa. Nikyo tuhikire ekitongore eki beeta Lymphedema Uganda twakihikira ku twakishaba kandi baahurira okushaba kwaitu. Abashaho aba hoona nabwe baabaasa kuhweraho abantu bamwe abarikurabanisibwamu oburwaire obu kandi abarikutuura nabwo baatugambira oku babutungire. Hati oburwaire obu nkabutunga Ndi muto mbwenu nk'omu myaka nka 13, nk'emyaka 13, naazimba okuguru kumwe, naatuura nakwe hamara hatahona okwo. Hati ku naamara hareetwamu obuzibu bw'okuzaho ebituusa byafumukamu amaizi. Naateerwa bikata omu irwariro. Oburwaire naamara nabwo emyaka 20 na, bukatandika naazaara, naagira obusi bukye bukye aha maguru, byaguma nibyeyongyera kukanya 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 hati byahika aha kutandika kwatika, mba ndi aho kyatika mba ndi aho kyatika. Amakuru aga gashakwa Joaqub Namanya ahabwa Tile West omuri Kanungu.